Odi. Amahoro umeze neza yego no kuri sawa karibu ega nica gutebe tubireka kamwe hewe bega kubera uvuye nahe asa nuvuye mu nama yo ku mutumba yego benyene kugutaje ayo namenyesha abo nino musinama yerekeye iki hewe uno musi batubwiye ivyerekeye igice ca gatatu cisekeza ryo gukinga ingwara y'ubukangwe kizoba mu gihugu cose igice ca gatatu erega je nagira vyaheranye na ryesekeza rya kabiri riherutse oya ashivyo wumvise nabi nukuri muko vyaravuzwe cane yuko hazoba igice ca gatatu ubu rero turi mu gice ca gatatu erega shaka kuje wakazi karantwaye nukuri na namakuru ntimenya none ahubwo mbwira urucanco ruheruka rw'ubukangwe rwahabwa kuva ku bana bakivuka ushaka ku bana bafise imyaka indwi none naho ruzohabwa abandi umviriza rero umuco ivyo bintu vyose biva ku gusiba amanama ndishaka ukuntu kunakanya ndonka urumva isekeza ryerekeye abana bakivuka kugeza abana bafise imyaka indwi nkuko yeje kubivuga erega abana banje bahavuye basiba urucanco rugira gatatu muga rero kirakumbwire vyose none urwo rucanco ruzotangwa ryari hehe ico gikorwa kizotangura kwigenekerezo rya 2026 kugeza kwigenekerezo rya 30 gitugutu uyu mwaka kandi rero uko kizokorwa ni nkako akundi kwa mbere urumva rero abantu bose bazotanga izo ncanco bazoza mu mihani wacu baheze batange izo ncanco bazogenda no mu bindi bibanza haba amashure haba amashengero ibibanza bikunda guhuramwo abantu benshi urumva tutibagiye amavuriro na cane ikindi naco ukwiye kumenya nuko abana bose bazoronswa izo ncanco urumva bazobasiga karangi ku gatoki kagahererezo kugira ngo bimenyekane yuko baronse iki ugo rucanco urakoze cyane nukuri ndagushimiye cyane mbere ndakubwiye nanje ngiye kubimenyesha hose uwo duhura wese ndamubwire iryo urwo rucanco rero zarabizi eshe ndazi ntavyazi ubu n'abagenzi bose bazobimenya urakoze Chanagisha abana